Katrin Erni von swissgermanonline.com. Was isch los? Was isch los? Er het sine Zah verlore. Er het sine Zah verlore. Was isch los mit dem? Was isch los mit dem? Er isch iigschlafe. Er isch iigschlafe. Was isch los mit dere? Was isch los mit dere? Sie het sich verchältet. Sie het sich verchältet. Was isch mit ihre los? Was isch mit ihre los? Sie het ihre Kopf agschlage. Sie het ihre Kopf agschlage. Was isch mit inne los? Was isch mit inne los? Oh, ich ha mine Fuess vertrampet. Was isch los mit der? Was isch los mit der? Mir isch schlecht. Mir isch schlecht. Was isch mit inne los? Was isch mit inne los? Ihres Chind het de Arm broche. Ihres Chind het de Arm broche.